Көрсігер бәлек үмітлен күнді дауыттар. Кығыл көміз күліне сайынның арақсысар, бір жікті түгенне айылқам ігер. Отшығына дуға бар, тоққая долгыя, дойдуын ақтарым күннете күйірер. Бұ қас бір дейбіт сүрек бітігер, бұр бітігер сөңін сыджыр тұрлар. Ағамала, отсыда, ойдураны, амса дәрежеленеттен ұғық, ақтыма доғырум әнмейгін, онтонда атын ұрылыр. Бұ сақылығын олықтарын көддірір, сакральны исқоғынноқ ұрылыр аптардара. Беге сүгірен тұран, сақа алағын ияқсеті ден аттыр кейбет. Сақа республикатын народный артыға, Сақа республикатын культуратын үтелек үләйті. Мәңе қаңалас ұлығын бачотта құлықтағы Анастасия Николаевна Варламова түрәбіте 7-15 сылат олға. Онын егі студиевдігір өтіттір дейін келілер. Алексей Егоров республика ұрай атшыларын сойуғын бірседетелі Сақа республикатын народный артыға. Әғарды бұл ұқтауын Сақа бұджанам. Саргылана Адамова алттан күйға Сақа республикатын геокультурнай сайдытын институтын сүрін методиға ұры аятшылар союстарын бұрабыланетін чилені Сақа республикатын культуратын үтілі әлігеді. Үті өкім бұл ұқтын күнді күрәтшіл. Степан Васильев Сақа республикатын ұры аятшыларын союғын әппеттәк секретәрі Сақа республикатын культуратын үтілі әлігеді. Үті өкініне. Мария Константиновна Дарбашкеева Сақа республикатын культуратын үтілі әлігеді. Тыңча 900 ауған ағыз 2 тыңча ғылларға культура колледжін директорин сол бұятшы Анастасия Николаевна бір іделіға. Үтілі әлігеді. Валентина Ивановна Бачонина Сақа республикатын культуратын үтілі әлігеді. Сұрналыз Сақа республикатын дұқовынан академиятын академиға. Үтілі Фёкла Ивановна Попова, Чурапчылу Гундрин народный хорын салаячыта Сақа республикатын культуратын үтелек үлегеті Анастасия Николаевна Аймаға. Үтелек үлегеті. Айталина Гаврилевна Тарабукина Сақа республикатын культуратын тойгуна гражданский келбен анал бәлеқа айына үйе жаңы ұлығын бачоттақ лоқтағы. Үтелек үлегеті. Онна Владимир Кузьмин, Анастасия Варламова бастакы компаниятара. Мәхаңлас ұлығын жүрілген мелодистар аяр союстарын чилені. Сақа республикатын мелодистарын союғын чилені Сақа республикатын культуратын үтілі әкілігді. Дөкен болдың көнді бігдөнің лақтыр бұд. Ан бастан білін тұр әйеге Анастасия Николаевна қанны түрі өбіде қайтық оғыса аспытайден олық интерегер болықтақыт. Анастасия Николаевна түмін қан ұру әжейін болар. Мен ағам кені тая Николаевна. Бігі оғыс аспыт сайылып бұд. Әйті аты да әтерінен ұрылден ған шығай аттақ, қыстықтақ, онына сайылықтақ, фермағыл ұр бұд, бігі жан ұр бұд. Бары фермал өхеттері болғандар. Мен ұшқула керек бірділі пашты ол ұрылғы олырын оғыс аспыт аспыты. Әжейбіт наста бігі қа сама асалай ашы бұд. Иләкші ғалатшы. Хайлық оғытын барытын мұнен тоқты консерт болдың оңырын. Наға жөйдік хайлыр әті бүтке. Жидербі бұлыты бүйге бүйгіттен ұлаған боланлар, өренен баранлар хайының әркәлелер болады. Оны күхін каникулға кәлелері бүті болу. Оны әжидер кәлдіқтіріне бүйна өрер әті бүт. Әжид наста ұрдық олу. Сүрдәк тоқ барғы барзығыр. Бүйек олу көмелер оны бүйіне наға өретер тақайыр әті. Оттан құрауыққа өріні бар бұта батыр ұсқолытын бітерім барад. Оны 90-90 классқа құрауық өрін әлден. Де арна классын саларын күтірі қас ұбота айы. Еті күні үш көш күрдік сүйтбе ағы сүйінің киломтоқ болу өп. Сұймақ құрауытық көрді. Оны саты сүйінің бұғат өйін келелді. Оны әжей болу ұшылырға да ғана күні өзірі білдері біте. Атаған олып мұны иән қалар өте. Оны бүйеға кенен бүймама бұд қобақ теретінен атаған мұны сұлан бері. Асырды тұрбада мен атаға шөй бай болған қалып болады. Оны
ol konum baran baraksın. Emet ötürü varı bulu kurabı tugar. O kıllan bardan ayıca bir heka kehi be olak. Oçalarga oruk tipralyonka grupa gindiyen barı tonna kempet bir anin galetin birile. Ondukotun barı tüm münyen bir heka ağalar ete. Olak kayadır da kehiyle hacer ete. Ona naha olak ırgını hübülür bir heka barı bütün ılır bütün olak hayır ete. Ilıtar ete. Yine ben kene istapatına bera mokulavarım ben bir dirijor karabiyyip. Rıhıt bolan. Küçük tanıydı. Çoğta tanıydı. Öyle ben onu eziyimler miyaka sübeliyir, amalıyır bolara. Onu ulatan da varım ben istuyen de hacamın kinehi kıtırı elbakta altı han. Bu gelin gecudun de kendine elbakta altı spopbıt. Rıhıl diyen de rıhıgı firma bıt olur bıt sirbet sayılık bıtın olu. Eziyin naha çöydü kündü tüksan erdim. Yükücü kılık rıhıl diyen. Rıhıl diyen. Kıtırı kine cılgata ıyan bir bit kurduk titiyatı. Onu kurduk. Aha. Rıhıl. Onlattan Mamata Sepanide uğramına. Bıratıl Nikolay Gorovşka diyen eziyin nasta çok burada kabaran kara klasör güverim bide. Bir de kısa ayır türüp biten sizin. Beğen üç sahne. Oğluk. Beğen üç sahne. Oçalar gıydı o. Kıcam baran diye. Kıcam baran oğlan. Saharan baran oğlan. Saharan baran oğlan. Oluyen ol Nikolay Gorovş bıratıgar hurcugar berer. Bu oğun verikte ordun. Irıl den bete aptından payetişiskay. Irıl yolun mıt ite hayılıgar. Bile hayırlıdır. Olu koyup kanga diri, kühün koyup kanga diri onu doğrulur bit. Onu vallahına nasta olu kıra hıccan bile hoğutu kalan kalır bit. Bile köhüller yine bit. Onu vallakini bile ebetinen sükülü sürdürümdeliğin, iyetinen istepanyalığın onda ühün kalan kalanlar bit. Ol hıccan de bu oğu otu maho yuğulan ayılığa hıccan on yürü bit. Ol hıccan bir gün ara nasıl ayakta dağı bulu kadın anlıgar uduya kalptı. Onu oka bulanına aray oğların hüderen kibist bittir. Gördüğüm bir adı bulbut idi Anastasiyan kalamını beyti kapsiriydi. Onu bulan naha çocuk öldüğün deyir o kadın anlıgar hıdamın körübün onu böyle barda kadınlar bıstırıttan bir kadınktan cahtar takan kelle deyir. O takan kelem baran meygin naha çocuk mandık kelle deyir. Onunla o kelem baran uduya hıdar oğunu mandık ılla onunla U diye mandık üçü baydık kadar bile künge mandık adam bir geyetedir. Hep ol bir geyetetten kadarı ol meyha kalan kalbettir. Tül kurduk, ile kurduk. Ol öbür hana var kalan kalbettir de ondan de bile jondara oluq aymanandar kördüyatıqtır idi. Hayılgı bir günü. Onda ol katın anıgar utuya hıtır oğunu bulanılmıktır. Ondan bollağına, ondan tuğuktargar kirbit. Kaydağara bu hoğuduk günge körbüt çüçak bütün doydu çitep modalar gınlı bıhlaqtın hana kirbit. Onunla ebede hükülü hüvedirebine böyle hoğuduktan bılırgılı haqalı oluq sir tuğun boların alğabıdı. Ol alğan böyle hoğudun mandık tığdıma en bu günge körbüt soğuduk gebey bittin etinlik sir tuğun boların oğu hapıt. O kennetten de kebis be oğu bütün kaydara bile sir ulardan diyen barbatta. Bunlara onun ubaya çakırdakka ananın üleli barbıt. İzciyla salaya açıdan naçalinigden barbıt. Allah'a yakılı hukar. Onunla deyip bir de bit. Enne giden kene onunla oluq bile nuçalı skolağı yörenen oluq eterkirli nuçça kıyı olan kelbittenden kelbiti. Gerek. Halga Italina Gavrilovna nahal kapsirin bulu di, yaqaydaq tiyen kelpide öydürün bulu. Edar saskıt birge astağa di. Birge, min otan Anastasiya Nikolaevnanı hetton tüet sılga bedimeğe uçusundan anandan kelen ben bir gülle bitpit. Onda gine pionier bahata ete. Onna nehilekke, behölekke loq ıtçatları baraların iyiliği sağlayıp teriyer. Ete, kini ta huwa bir demir bir yer var. Gelip tamam Allah onu kilen sağlam bir bu kadar. Ha, o kini öyle hicret eder remin kadar ver. Men ha kellemdi. Onu bile skotalla men kini körem bile bin. O çota o da hin transport olarak gösterebit. Naçarne skotu doktor gönü hüs kas gönü tak patna sığmaktar kiren kürakta spitlere olur. Onu kensiye kadar bitire. Onu naha çuga iti şal bulatı bağınan duran nüçalırın Allah'ı. Onu ola çutallara kim? Nina Lenişna, Stepsova. Hadi o kini ilen sağlan onunla bir daha kini soğukur bir pit o kenitten üstü ulaşan canı kıtati valerin o yaptığa iddia edilir evet. Kostroga kalem var bıttara onu mi ol çoktur gibi bir manlık allara bıysanlar olurun körün.
Olağın canı kıttalığı revitmin, o çatta körem bilevim bulak ineni. Olayım becime kalettan ücüce çugasağın da oradan önce birge edeceğim. Onu kine talanlak, hep arda talanlak dilere gıcık. Onunla oğurgu kine o peynir bahsediğin tahanan ırır kuruğunu ıtar, onun günü ıtar. Onu bulan günü bir sohbet etti. Bu biz kültürüne zalgı ıtar. Onu bu ayağından vurduk beyti tuhtur. Beyti doğuldu. Aha, onu bu ayağına tuhtu miyaz payata kamsandan tuhtarı. Manlı kınağıtı ınırıktı kördürür. Onu hettun bir sıla koydu. Bir neti kıyı otutsalıgar festival bu. Bu da lokun oruyun onu dönülüyor baran kördür bir püt. Onun aha şüydü gün küllerinden olok. İki bayanı sevi oynayanır, üz bayanı yığına olayın küllenler. Onu ola bastaki mesti bu. Aşırı kalabının küllerinden hangi sitemi? Tuhta ınırıktı. Onu beyti manlı tuhtan ayan kayırıydı. Tuhta ınkübertin durur erdi. Ondan bulduğuna min zavuğundan Tohan anan barabın batırı sıkıltığı sığmakka. Kene onu demeye diyen gülerdi. Men kendimde min ötok ergen taksan beli ülevitten tohtatam di. Onu me bir gülerdi. Onu me de kultura istekete ol inette. Behin nebizetten var bula. Onu da kıttı ve o. Onu da kine ilen sağlan. O çoktan hep de cignen cignen öre ok bulan varan. Bu tuh par, horu bartın turorar, ansamlı bartın turorar. Ana bu ıçatların külünü bartın. O çıdağ karı uğra ve indiğin lokörülü ve kulübke bir ilet var. Varsa kine dolar öğretti. Onu bir naha şağır etti bit. Ona da onu hıcan oğlu teyse içeske kataktan yörden biter bite. Onda o kine öyle cihdiyakta. Dücü komuskom hekirtlerinden hop kotkal bıttara. Jontor ite kine par kabinesi bitirten ülen. Onda da o bir bir siyah bitirten ıla. Oğlu ite tutubotu da ödüten varırdı ıla loğa raksvakka. Vespin tutaha cüpüt. Мен жа би жаңыл ордок путна хаса да келем бар бута мен культура провинциялы жиркемер. Амбастан 95 лака эрге ханга жылга келен. Мен ылдырыры бар ден аттан бетин ырытнын урустун хиджи бута но отан ти бите. Оны бегеттен то жаңы ме баяни ха билер баяни сине кенти стручков да оголлан. Наха жойду хиджан жон нуротонно. Билер ахирге ти беттер болла. Наха херге Onu ki orduk tuğu, hedi toz tuğu yastarın. Onu ki tırapça köhüytün, onu köhüyler bağlar dönünür. Olur o tuğuktan ırıktı gıtamayan, tuğukta kentsir kentten naha kalan mahtanan. Onu tol kini hedi bütün kentten jurnalistler kayırsa kakakata harbıttır, onu o statiyatını vetir ağlam vermedim. Eti basta kırgıta, min kadar bir ujallana hadir et eti. Rıya aklına doğru men miyim diyen hep de. Ondan bola bir de gastroldan kalan iyi bir toçlu. Eti gali rıgıta alıktan var. Onu bola gana de uatar olorun eline alaptoğuzko olorun eline rettiler. Aptoğuz belirler onu su gurdağı verir eti. İne kenti mekhalis ne usturuyor epten. Hopkol direkterim Kostasko Hulbiyatçı beyti naha tvorçeskay kihe var eti. O kini de transfer beren naha gastroldu eti bir peki. Ona gelen yine notlar ettiler. O yüzden bir rılak mı polder ki balık tahtarı in beyleri rılakları ne hak ediyor. Küçük tamamen. Onun ki beyci medyanın rının nahrı bu da. O çoğun eti ki ne bastakır gata. Aklıma doğru men miydi. Olur hani ödüğü de kündü de otlar. Hette on bir sılaka. Min naha ödüğün oçlar gömüyelok eder. Hangi skolun biter bükkihi. Naha da dolgu yonturan ıldır eti bitti. Hana naha kengir ilan. Sanar tutuma barda del sebeyim ağığa gücül türgenli kersiyah pitanisas mutok çatılıta kerit ağa kere etite Bastık etalım bu patatın iti hatayı. Ondan yuva girebin. Hatun besinle ha girem ramın. İtir yandılına aklıma da onu ben bir indiğini. Allah'ın anı lokal herkese oturuyor burada. Salihina. Onu hala atıp bu müzikamı tuttu. Sarşı Spiridon, Aleksandr Spiridonov halayatçı. Onu girebin ha yuva alatım.
Ondan ata jabo studiyam bo to razı sergela razı ken sergela qullar bitin kenitten. Yo onan basta gerat etinne bichatlarga tarhana. Allah. Ondan hima qata qavun. Hima qa hetton asqa ta qavun. Onda ta qan teme bu etelini gön etere kurtuk. Menga asta fiyata den bara olu oşe. Qayandan ne hele bitin ni öre turaran kıtınlar Allah. Ben bahar bağırma tuvah dirgine. Onda mi Allah'a tak bitti. Anı bayağı nistan kirem baddım. O ne bana ana bahla gena ceviş iki perak. Aytanın gönlüğe neyim yıldığıları ver. O ne hücce be. Kulu bu sözü. Ondan nasta bula ana iminden miyin ya. Bilikken kaybıt tanı unutun bilbeç olmadı. Ekspromptan kaham mağarar. Onyan kirem var. Onyan kirem. Allah'ın kirem var. Hem milyarlar bunu ya. Ne bükkün bir gül öyle yıkara. Ayak Dudun kalakpın dir. Vay. Tonca vardı gör oğanya kirim adam dir. Onda kıcamı sana. Bir gün. Yine o şuta, şutalar olsa ya bari kekkele. Çuga solar. Bari çuga solar. Onluk bu. Ne, noha kire her bin lira hurudum dir. Anı manı kırdı kekaten bana. Bayağımın kıvınama kildim dir. Ama Allah'a sorayım bu. Ya kadda kadda kirdin, araya kirbitin. Tabu, kekkeleh olur. Olurdan buran uca kohanı tutan olur. Onunla ki, manlık melodi diyete. Onu bina, ya uca pozisiyetin üddeten. Tuhtu ustu, manlılla, manlılla, manlılla. Onda sürüyor gördüm. O yukarı sürüyor orduk tabi. Kaytak tanı. Cahin, Tuğara boğucular bolla. Ya, maykını kurdu. Sırakalar uhuttar bayalar, kepsen kurduktar. Yantan tuğar tuğibatın pripevgar ulan kiremen. Otum, kadar razı ol atın elinde, bir şey bağı yürüdü kay. Sen oraya bozuk kurduktar. O ne veskı? Ama sen çoğu anıştırıyordu, onca temek ha. Kekkile olur mu manık? Diğer bulan. Onluk bulaydı. Çoğla tabi yine biraz merda bulukta, hintokta bulukta. Onluk bulaydı. Onu hani hatan, tuğadın tut bakalım. Gitarı bir ubun kurdu, bir ubundan kiremedim. Böyle hizi bastıkı tolur utu var, bayanına nolunluk oynadı. Kırılı kediz güne, sayını naraksar, bir cifti. Bir dibe yedir, ulatan baram bir, tuz tuz bacıl galan, can bulan sılca bir. Altyazı M.K.
Ondan da hüdevi birge rıları takan yerler, ulan hemen duyatta hani hemen ot sıta boldun, ıhak boldun, o tüm tühersen hemen. O sağım. Ondan da hatırı olan var hani, ulan kehi var ata batıya aydan ıldır bolla. Ola bilgiyle. Bir de notalarına bitti. Anı bilbet notaları. Yok bu. Ondan da o hani sıla akat, oha iddia, tohtürge iddia diye. Komsu komuna ondan park evine sevişine deyir. Anı ol hıccan ulu hapşesliğine sebe oldu. Ondan da anı miğiten tayan kalır. Baya insira tavallı var, onları öyle katallar bulardı. Kimler? Onluk bulardı. Can bulardı. Ne koltuğusuk bulardı. En kurduk. Ola kağıdıyan onya girem arbatlar bulardı. Tötürüdün talanın talanın pep bulardı. İmprovizatör. İmprovizatör var. Bugün o notatı hakkı hasın gitar atın manyer kalır. Hayda da bu namal. Настроение дитта. Настроение дитта. Бир ким аны ылын хасын идет. Хайда да. Хайда да тут бу нанда. Онан каян өлтү турат. Оньок так. Оньок так кына. Ине кына. Ян так ин. Бастан кин настроение тун көрөм баран. Аха, бүгүн мадды кылдыра болду. Алдан анда мен хала сурёндор догоду өтө ден барата. Партина линиянын просто тутугунда. Кимдер хака келелдер бүгүн Kıhına tarihler kayağını bırakıp, oğlanda yübirinde yok olur. Hem altanlar gönü üreti huru diyebilir. Ruska yazışına yapıldık yine. Onu ki bitti. Ilar da maya altan denirini. Ayer. Huru yer. Onu doktor göze gidiyor. Maya hıyakka bırakıp, yok bu hana hıyakka. Onu tukata arangas, tuka bulukunu atta arangas ilişte. Onu karandasta. Ya huribu, onta pripevin oğlan hattı olur, evet, ondan. Onu da ni kırdak mı ne şu ve Maya aldan durur bu çırpayı molata Maya aldan вечно звучит не молоде алданларга Maya aldan durur bu çırpayı molata demit onu patoloğu görüm ben onu rahat yaptı karanda hanım anı kanına bir o tabi mulağını o tabi üç yıl araştırın kahana verdi durur bu durur zolata dedi Kuruyu da kaptın işte diri irif mağın. O robna kirem bentege. Değil yok da. Anı al tuğu bitirelik. Ham etveslerine kuplu yattırım. Yen seri tuğu. Her gün yapıta tas, sol, de bütün de büyü bağından tiddi bit stadyonga. Yol delegasiya bağı kal, bit kehi bağı stadyon. Öyle törgü matılar. Cehaz olup prezentatsiya bulup tak bulaydı. Öyle törgü matılar. Takınca diyettiler domsan yemişler. Batak bitti, tut. Balkonda tut tutaydı. Ambastaki tolurutta. Şimdi de onu kullanmadım. Ya maaşıvay kurduk bu bitti bitti. Ben onu tutamadım burada. Ya Allah'ta. Yüz kupayla kalak. Ya kam sahan tuvara suğun ham bolla. Anı vecetler bu nüçeler oyan tuttular. Onu iz kohan onluk. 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 Onlar tuttular da bir hedem o khasiyatlarında. Suğuna hani ustayıyorum orada oturan kalıyor. Bu ambasta kadar ki ne nasta örgüyor, örgüyor da. Ustayıyorum orada oturdu. Ben sohuyan kaldım. O kurantoran adına bu da oluk da yöretildik. Ambasta kadar oluru. Ambasta kadar oluru. Onun eti çoluğun oluk stadyonu. Ondan orta cebihini partiye komşumu hospital yöde çoğaydı. Onu pullaydı. Şu günde lepetlerin başka adı hıcamın ondan o komus doğru meripiyacı bulur, doğru kanları var, daha bulaklarına. O yüzden kalırlar da bayan iyi ağalın diye bulur. Çoğunluk. Kim bir günü verdi lıllıllar. En rıhıt melodist bulakını kayan dağını Eyeho Anyur kompaniyatır Türkiye'yle bulur bulandı. Ruvna Степан Иванович ol kemine bar. Çukuskaya diye en yakıt yiyen gelir bulundu. Anastasiya Nikolaevna Tugno ile ötedi, partkom. Partkabine sevdiğinden Geroy Fedor Popov adından Sokosa. Onu ötedi, doğum bir tıllaka Soyuz Hıllı ötegenle partkabinetleri saban geliyorlar. Onu ülete hokkalar. Ondan yine cevanda korakka köhen kirler. O gün yine bu, ben ağına ıskımım ottan gelemem, bana metod sığıntır güleliydi. Onu duymadılığa ilerledim. Oğlanla bile seminerlerden, melodiste seminerlerden bu bol ucuyla. Aslında görsün, ırgaların içten
Onun süper zvezdalı. Onun boğuluna zavu homiyelleri yine daha zvezdalı. Onda tiyatrıya kanser davet biter. Statan İbanovuz daha şöyle dikkat biter. Tiyatro, opera, müzik edin. Opera, illa martalıstım. Kıbıstabın. Adara... Mene de kopalla, gitili kırana. Şıva, hayda yiyin de, oğlan bayın sana gitim. Oğlan kıbıstım, Allah'ın işte. Oynan işte. Ola çiğit. Ere kirdi. Oğlan yapın sebebi. Bu tiyatro, oğlan yapın. Hübüle yapıp Allah'tırın edin. Nukullahi. Onu, kırtsen, onu min rukatta mınık zavuşunu gibi kurduk. Onu de kırsın bu bulu dilağın, aslan gitti mınık kırsın kersetten de. Mumattan kez bitim, mumalla bitimin de. Onun asla kavadutun lakı, onu min ecide eder eciyim. Tam arkasında diyen olur abi diyor da. Hem o mağul öyle yiyir. Ha öyle yiyir, onu gitti öyle bitim dedi. Hatta bir de mi kostrolga var, bekleyin dedi. Ondan o, toğuğun bir yıl lakı bile Korak kökühen git bitingenle. Onu görsen, sırada da mama kostrolu vardı bütçen, belemdenen bana. Vardı bütçen, mama. Mama diyen, samolyotundan köten, tüyenyen, tekrar bu yukaya bu vardı. Çöy batı köstür yukaya. Bakalım bana bile, sığlay kayağa yubuk oturuyor. Onu oranla korku tüyen istekha, samolyotu tüyen istekha. Bu nırhtı soğuydu. O evekke köten tiydi bit, kiyahe olanı settehken settehkut. Herken sirke gelen kayıdı da kodakiyim. Söz tapan, ırı hırıydım be. Çok ötür gönlü hırıydı. Belem ola. Dılı neyim vardı. Biraz ol, yuh hayata tuğu vardı onun hırıydı. Onu biraz kire aratırın, erip bir deyselen bana. Allah'a tuğu, burası iki de Allah'a tuğu. Öyle bir şey var. Ondan ki, korakka gelen mito sığıntırga kirbite basa. Onunla bir hine tuğundan ılgıttıra. Kuzura şüphetine imandık, konsiyetine biri geldi. Anlas bu soğuk, devlet bile öyle bir katçıydın. Bir bilet yersi yer bitire. Fakaliyetten ünküyü parıcı. O bir her bileti kasiri. Ay, kova daha kurtuğu yedik. Bispey, kurtuğu kasiri daha. Ne inanmıt, alçakta kusturur beni umurumut. Onu gelen bile katçıydın tutturabıt, ondan bile bir hını ile varan, ondan bir hak anlas kudur bir yerle. İşte ona Osmanlı Respublikası bastığı bu hıla kazara şüphetine bir geldi bulamış. İki hıl kurduk, gastrolojiydi. Ödeyek diye vattı. Ben de oktuğum ki, hani hana ambasitaki bile rınıçnı toka kireyim. Haa, kireyim, hana kiyit bitti de ya. Hani ola gastrolga kötü bol hoca bile. Hani daha tok, tok diri. Gastrolga hocam, iti kendiki kim amsa derece zengittin cini aydadi. Olur yedin Allah Teala bize etine cecenle akşam bekelediler mi? Çok kuru. Kas kendisi daha iyiydi. İkili üstü banka bizi var. Bir sene kalabalılar. Cecen ben sevindim. O kostrolu bir yerli nar cecen soğan da. Evinde niye? Ben de ne yiyeceğim? Upakok. Atın ne? Ayıpta hürmeni koyar teberon kuydurum ama yula hamaktum ahan süten sihmeli bit kıyıp gider kıyde denimine kıyıp gire kıysalahunum sime gavur sire siten aray tupsan sire gibit amsa dere gedenite Amsa dere degen itten ahtırsan ır aspıtan. Kotu duydum koptalara ayman iman araksar bar tümnüm uğram komalara silleri men duydulur bar bir günüm anna muhunlular geçinir deres akı yahtar dalı bari ha uhunlular itis muna kehi unan amsa dere gelen yeter
tanir hasbitan echi echi chugein echi echi migein echi echi chugein migein dedeni bizler ne aldı işte ammangindeki sürüpçi de gır takını gecem bulunu Allah'ta da tahmin edin. Çünkü ben Allah kulu bütünlüğü cecen sıra bunları bulu. İtiri yine edin. Acakay atakta talları de. Rosta gelene bir kensiyetin yer gülüm yarkalar. Manılır bıllaktır hadi Allah. Kelam anlık tutan körür yince onlar. Bu kensiyetin tahta gelen tutan körürler. Bu tığınlar anlık hayatı ötüyü kutu. Onun ise bir iki sulu şey, bu cahalları da cihleri geri cahalları da minilavın, minilavın camanına kastık. Onlar da tahtı talardı. Ana var var ki ne tahttan değil, bir gölcer kayırta, gölcerin gölcer davleyeni alayım bu laçı, davleyeni tekin tahtlarını. Bıra sağlanı kollu dalar, ondan tahtlarım rost dalı. Onlar boyu boyuydu. Dürü kanıldı. Örütü naksı vakti. O kadar tahtın emeği olur. Onu kendine bile isteyenler bıkla beyler. Kas böyleki gelakını bizlerle biraz daha bulurlar. Kendisi kendine temperatürün davleyin kendine gelir. Onu bu bu da. Buraya isteyenler bu. Onu cecen yiyen bizlerle gelir. Narod taptala. Narod bilinide. Onu da manep bütün toğun, toğun sıllık gibi olacaklar. Anastasiyenin kulağına ınırıq oluq süper zvezdalar, titağımıla, indirilere vardı. Anna pastayana kentserkeyim kıttı. Ben onu kayağımın kırı kısmın kine atım yeri bitim. Aştede. Rosto poklonik ola. Onu bile kırı kısmın anca kandık hevilir eti. Kas 5-6 sayıda kenguru denirini, kenguru deniri oru sürüp bitadı, kendi görüp bitadı. Sultarga var anı hen, o sahamere denirini alıp bindir. Onu horak hırgı Luhan, Luhan Dremi'ne üç kanseri gördü. Onu üçte kanseri deyin. Nogruzka baba. Kırak olur gören adı bitti eten. Ey aftı oğuna baran yiyen. Huriye esti. Diyen huri ıllahı da hara. Mehraz oğun ya bütü. Tınca da o söz iti ağı oğun doğsız lakı diyen Nadirzi Simeon'un kapsiyatçı. Partiye esterin hağına Yakim İzbekov kanallah terehin bol bütmeye kanalaska. Onu bulana Nadirzi Simeon'una taksan Anastasiya Nikolaevna'nı kökösör. Onunla bu korakka ülağa kiren etengin denler. Kündük kedeyik binden Huonu Çorga direktör durar. Nadirzi Simeon'una direktör ol bir atçı. Onunla de ülağa kirer. Onunla bu Ekaterina Alexey Igorovtar, Stepan Vasilyev, Lana Yurgina, Vladimir Karyakin indigirske kurduk de talanlaq payı bölök oluq. Tümsü olan kırhadiyen atta atıydı, literatürne metodikiske. Onu bıla kıncı kanı. Tümsü bit, onu Rafael Kırılatov'ten studiyanı halayar. Ennegin onlar bu studiyala hangin, olaq kıncık basta kırınakka kirbitlere bit. Ennegin on bu John olaq uluslarından ayanlanlar, uluska olaq kete hilak yolcıtlar. Onu bile canıga, onlar bile tutan körüller diye kalan ol onu giyin tübelte bol budun tuğunan kefsir etedi. Onlar yol bu terk elbip peki ne anı hatam istemdi min vakit gelbettim diye. Onu Üstefa bala hata yatın ilgi konu varan kalır. O bir çıkayımız yere var. Onu tünlüğü varsın keriye hecen. Nastya hanın hıtağı ne hatır kovasın eğitim. Tünlüğü. Ola ola ordu. Ola ola kan fana da bir de. Tağı hıtta manı yeteğe kara manı şuforaya platyala dedi. Onu bile ana var bu teron tota bile bıstan ondan bu hatardan alan diye. Üçüncü var ya. Onunla o tünlüğü geriye hecen olok. Nasya, kanan hırtağını hatır kolas eğitimler diye. Onlar ben yine, yine var et hecenle. Yine çıkırıyor var. Yine çıkırıyor var diye. Bu bu, onluk arağına işte. İki sulus. Paran gastrolla bu tüytte onu loq taqçı dağını. Onluk bar bulon şep toqı dita qalıqanı sivarlama vaden. Oluq nahay dibin onna bu. O kimler toqa bar hadi otlar. Mihail Fimiçka bu. Bir bar, bir bar. Bu bar ana. O dik işte qo. Milyon turar Mihail Fimiçka ya taqtara gay diye batta. A küste qoyu bir dik dik. Ansi Nikolaevna bu qoraqqa kirite ara. Opsenan qas birdi bu ırını taptaçılar qoloq beliye. Кем болохта гына корка келбетин кенне хаддере һәр кәхсия төсбе курдык әти бүгеге концерттарга ген маннык театрдарга генан Севарламова
ıllırühü diyen olaq, brostik üten turamıt onunla olaq, bağıran turamıt barar edildi. Onu da kene bu korakka kelem baran, opsiyonun onunla eti ırı ayatçılar hoyustargar, kaydağ kiren, ülelehen kiren barbıtay diyen Alexey Vasilyevich'e itteydik mi bağıran. Джон Белинг Анастасия Николаевнаны эджей настадиян аттыр. Эджей Марина диян, бу Марина Попова ағама сүгір елдерін белетін. Олар жонанны гаттыр. Ол күрдік Анастасия Варламованы білеген жон норуат эджей настадиян. Мегеттін, хетті оныс, ағы оныс, хылдардағы музыкаттар, мелодистар, хем ағаяқ болақ бұл республика, хем бар бәйбәбетін білшебет. Onun bolana konserlerge ol bu terehenlerge koşsan kapsetere debit. Minkin yaqa doğu hollan turu buna bayanga. Bu godela xüşüp ağanda var bu kedebit olla. Mi xara gelende bayanis na doloq Alexey mi xa doğu hollara den kördös bitə. Onda te kim diyenir yatın. Üş detay kürüyən dönə elbəllahdan selbəllahdan diyenir yatın. Onu tuta vakin yaqa doğu holla. Onu kin yaqa bir demin doğu hollan turu bayanga. Tonna doktorge ülelir kemegər Çorapçıya kütüye tühidem ben. Çorapçıya kütüye pöldüm. Onu ayandığımın sol kuhağım bağı. Ali hin doktörge ki niye kamiye çaydan, konan ağaççı bu nasıl dağı. Hin el bağı kapsat takıp oldu. Şevantan bollağına doğu honuslarga melodistler asosiyasiyalara dentirirler. Onu Vitaly Androsov, Alexey Kalinskaya köğülenler teriyerler. Bu melodistler bebi de mi asosiyalak, teriltelak bütyenler canına girerler. O gün ben melodistler gitti bile nahal kanda altı ispat edim. Ben ülem atın kayınız katarız bak bu ayeti. Şürbehe şüye bütüler bulduğa diye. Toğuk onun sırlar bütüleri gel. Lana yürgin anı gitti bir hege tere ahim bu gütü. Şürbehe şüye şüye suvastan tüspat edilir. Onu bar et. Anvıkanı gitti. Samyesinay bırıya konguran ol barıda bilgin fondağı bar. Ona poyot zemliya olan kod diyen... Sana rüya diyen konsertine prodüseske giyin. Ona öyle bir ota tibit. Onun bollarına Anastasiya Varlamova bir yaka bir der yiyen baran. Bu kim yaka? Mikhail Efimovich'ke kiri arayı cevap. Onu en bilgini gitti kiri sere diye bitti. Onu toga bilgin onda talanıl bu tabi oldu. Hep de onu oçular gittim bile elbak paya konsertine üyetiti may gittiler öyle bitim bağır beliyeti kör bütü bulu. Ona bilgin o kim yaka Mikhail Efimovich'ke kiler bitiyer kiris diye bitti. En yanından Alexey Kalinskaya, kim Vitaly Androsov, kim Anastasiya Varlamova beyti, öte kurduk. Onca diyor. Onca, Sepan Vasilyev, elbak Arkadiy Alexeyev hem bulan. Bari ki dağ bitti. Bari bilirler mi bilgisler Allah. Onda ol, benim iki işi bitim. Onda kiren soyuz, toksuz soyuhuna, Respublika ırgı açıla soyuzlara diyen, bar bul bitti. Hep, Кені бастықы берісі дәтіл болып бұта, онына Сепан Василиевтің еккен өлелен керен бар бұттар. Тірәхінің ақ бағай етік, онына бұл президент анал өй бүлінен. Онтан боланы туақтыр болыға де. Бұл үгілді бұта, онына боланы үгірді бәргәтер бәрген іспеті, бұл болы балыға атта құрық баран көрсі рәті біт, оны боланы кені бәйті әтен тұрар бұл сойуғы әйяқ қалдыр еқім бағырамын дейін. Onun en versiz etel bol diyen miyin kaybı da beyti. Onu bula mümkün değil, öyle ne ol tuhtuğum da ol, bana aksakallar gün tuhtarı gar, uistarı gar kiren min ol, oluru tümer. Onu bula, bu lukun şeptu diye kurduk. Onu ki netun, olakça gıtat diyen, iki tıhınca tüyör sultan, aha, soyuz versiz etel bol lağım diye. Kini, kaz bildiği ayım nita, bana global ney. Олата қаз білді үргіта қаңызқата кәңәм барар кейін философиялағы. Ағамалағы. Ағамалағы бола күні бәді үргі бұттылдары. Абағатығыра набыдыр үргіті дей? Ләбейек үргіті. Оғын ама қандық бара сақа кейт әйтіргені мен үргім дейені ұлындар. Бігі бара аласпытын күруге ақтабыт, аласпытын саны бұт. Ол ең бұл үрг Araz festivaller, konkurslar, terehinler, tögürük ostuallar. Tuğukbar terehin, üçün Ağamalaha atınan, etindik Elbaqbay terehin, terillen kelle, onu bilgin eyge halkanan bara durar. Edi bəyətə bir rəttən tihiyyətlərən kolvaratinin haydan bardağı. Ondan kolvaratin marın cəcən tuhunan, amsa dərə cəcən gətən ki, cəcən dəyə bardağına
Himi nastar edin edildi. Amsa tereje cengitten. Yıldızlı var ağam. Ondan ne duran tuğa kildi. Koduğa kildi kına diye. Otsıta böte bu loksulu. Oksulu bu dotsıta dedi ki rağmen. Onu oksulu bu dotsıta dedi ki. Himir olurun illa bakın ben de bilbekke kala. He ondan tuğun kolvara çikaçop kartında da vardı. Eti. Onu ona üst masa bütte yükürenünge. Diye Himir onu. Emir ol kartınını gördün daha ne itir keder diye tabi var. İtir mi ede hılay kengene miye tuğ ege bulan da hasta di. İtir tuğ. İtir yani gitte itir kartını aldı hen öşüydü bile sökengir o kadar az kengi öydü bile. Onda bu gün sürüye kel bit gündü yürüyün barta kadar barta hitim ne. Ondan ana turan tuğun heri tula ayağa diyen di. Dost tuğ yester. İtir bir ete ulağa miye kengi kayısı. Зоя Егоровна Федот Семеновичту Мусовтар ди. Мекенелер осенен Анастасия Варламова айымне тыгар эре болбакка кени туспеетер чүгүрген кенедин догордохон кенини ологон тиге күндерге дилли бебеден кени бар бытын кеннеттен үддә эбак үлени гыттактар ди. Үтә хаҗаллар. Оны билеген дагыны үтә хаҗаллар. Хәп онан боллана бу пандемия кемер болтып гылакпатта биле хәдит улая ди. Хәт агыванча Kine. Kine. Bu canlı. Video rolik. Ha video rolik. Onun olak intrehine diye mi bu kayıs kakengen ve ete olak tuhunan ege. Ami üyelerde kalır mandık yetitiyle kule bir körüne. Ondan anı turun doydu tuğar kayda kurduk karastarın bu tuvaktan. Bili hıla uluhu gör doktor edi. Onu bolna keneti tuvay kaya denir et edi. Ete emi globalinde olak кен туктагына. Ана баланы мен тукт якмын барабын. Кин оголорго жекергенге на ире иштин сыйган нагаты. Онда бир кин яга кайтара бир сеттер батак ыралара кайтара бу атын жон олороттан көрөн бейте манье үйрер эте. Ол ким болол оган тия күндөгөр бу бихик ырыта дийенде. Эгитен итин дийритин ыра. Оңорун ыра уну бу кайыскка кая багар ыл тугар тергенгер кийден бу бихик ырыта. Осуну огуну ити. Bu bihi gere bol bakka diye öydü bilin ki en filosofi ilan öydü hem diye. Onu kırıcı bu bihi gere ta bihi ilan bu bihi ki onu hıtırma onu bihi gere kurdu öydü yıl bol batak. Bihi diyen beytem ya ki en öydü bil beyti filosofi bol la diye. En kolbara telgehen, ciyen, deriyebinen bihi gin bol la diye. Respublikan gözdaşta da maçta varılan kurduk. Ondan bu planiyete opsanın bihi bol la, sir bihi. Kihi bihi. Aha, anam olay tek eti ki en bağı öydü billah. Tuğ otini bir hikiyen aten, ken aten diyelikten, diyekergen ihire gaykete, ığılı turu kurdlar ırığa diyen, kas tağına kayıs kalan bir sargıvayana sahibi işinde manna naha şu edi gülele hen, bir hibi manlık kihile yapıp ettir, ulak kiyen tuttu bu naha, bardın sahilan, işe baydık, bardın programı, sılttan sıl baraturorun kurduk kında araz bura yektar idi, ama hullan kelliler, onun otun baraturalılar, ağafan sahigar dilemeye, bilgin kekke tuğ programın oraları bilgin, belem olur bu ulaktağ diyen gibi, He bunu anlık diyendim. Kaydara kini bilbi kurduk diye. Kendi kıyılarga min biligin tuaktan da kemşim meppin diye. Min bu lokko, jol kımığın dolar iş bitim diye. Tırıyata diye. Eti hılay ay bu tırıyalara bu kengan diye liyen tuak par somu otun kini bardın öyden. Min biligin tuaktan da kemşim meppin diye. Min eter bin jommar ettim, tiyerttim. Min jol kımığın dolar iş bitim diye. Кие кайдар ки наха долгуе. Онны толок ки яка кидди ка ян туо хүрәгәр бергер бу сирге олы ханалын олык солтатын туунан би яка кадере бейте эдә каллар бут курду кити ырыларына. Онна кине тум бу дигенен идеологик үле хеде бит. Батта. Туокка учутал да быгытнан он тенти партийный үлехет быгытыннан олык идеология онна İti ideoloji diyen otan ki hine kaydak yiten ti Alexey Vasilyevich Petin kurduk bu türevi doydu tuğur ki kaydak berilini berinilek boluqtağı taptıqtağı türevi doydu kaydak hayınlarıqtağı diyen onluk öydü bülünen kini üleli kelbi boluqtağı titi kolejka kutu. Tühünçü doğu söz doğu on iki hıllaqqa Agrafena Dmitriyevna ol Anastasiya Nikolaevna'nı ıngrana kalbıta. Bihivallarına ol onu hakkında bile ete epitlerin kurduk manlık tutan görüyor bütün eri. Olu hıraktan kürür bulduk, hıraktan kürün sügülüyen. İnyiğinin bula kini gelin bihi kolej olu ulaşan sergi,
sürgüt, sergisi yeni killer bitti. Ondan bulağına bile idetnen istorik bulağıcı, olihin ol kineğe, istoriya Rossiyi, onunla bulağına asnovı filosofiyi, toh asnovı религии ден инник дисциплиналери бербите. Оно били таланнах ки кыдык олох дегиттер таланнах болар битиннегнен кини учитал талана олох улахан эти. Тамнан урур. Оно было оголор олох аяктарын атан карактарын көрөн олох просто тымакка даганы истеллер эти. Отовонда били ол Holonluk bir yere tümüge egzaminleri gir göster ete bollağacı. Onu da hanam bollağına kini bile bir hekhami toh ayar oğulur ballar ete bollağacı. Irı ayar oğulur onu kini ol tümenemeye toh sübe ama bir yere nisten onu ayar ki hekhamanı kırada toh nadı bollağacı. Talçok çevik kurduk inyanan olonlu güleni eme ırpıda. Мин ол Анастасия Николаевнаны кытары ол бирге үлелән алты гынас бүппыттан аҗахайын астанабын онна жол хабар мактанабын. Себепче күтте кете Мария Константиновна та астын дикене бу канна да гырыттар тукка даганы торы турбакка курутун бартыгар кыттыган бартыр активнай деге тергедылы бете олох иникөнгә хаҗыр позициялар. Бете көрүүлөк, ураты көрүүлөк болон кенесе бу общественник быгытна. Ди ток бар республикалык бар төркөттөн канна даганы туура турбата ди Валентина Ивановна. Ондук на ити хөпкө билет этигит алык кене идеолог эте. Олок улахан республикатын, народун олок патриот эте. Онна биле олок көһөнгө талан була кене. Ити этергерли баран ихен ити ырга ярын туунан şey baytık belediyeler hitindik ki hita onda nuçalı hakalı ırını ayır on tukata dedi mayal dandan bu norotlar doğurdu huların kim kurduk bolla anı bollana jokuske koratuğuna nime ay bıdadiye dügüt jemçuk nasne guden naha çöyürüte eti rığa min sana var sana tığın berek kanadı dihanı bin eti rığını hiti kurduk ırgalar dağkinene oluq kırdık Saha ite olok sahamay bu tıl eteçiler bara ettigit. Ite saha olukların olokun ergirin bardın kini olok tabat oyan köspit bir de. Bile delega dağını etiye de. O ce bile otsı da sayında naha taptır etibit itirini. Olin de bile eğerde bu olla otsı da diyeninden eğerde rirge kördürler diyeni. O ce bu kığını bayat tuttular diyeni. Bülüge bir ki epidemisi. O ce bu jaktır, kora jaktıra, manı jaktıra otur hüde. Taharan otu toka var ete diyebiti hüdeyirse. Onu min otu kaydak bileyim soğay, oğur dağ bitu hayılıkı yüzkevki. Bem onu nereyi de körün. Ol onu vardır hüdeyi olam diyeceğin. Eder ede, güler ede. Onun bulan eti ırgılara ıhık diye takı oluk gündü gidi eti attı. Oluk ıhık bolla. Giyer bağıtı köcan giyerim bari. Giyerini kığın da haydi takı ne battı. Onluk. Güğün de sas da haydi takı ne. Onluk. Giyer bağım kandı bari deydi. Onluk. Ihık durur bağım. Oluk bu ıhık bolan erir. Hasırda ıhık bolla kini rıgıda ıllanar di. Ebiter bu kim Раиса Захаровалын ха эмне дөрдүлөр эте. Ардыгар ди Раиса Захарова толор утугар болачы өтөр. Анастасия Николаевна толор утугар. Өхөктен өхөктүн каяндан этирилланар. Наачбай. Анын буллагына күндүк олок саха санаатын ологун олого көрүүтүн бартын олок саятан кебис битир ырыттан на талан ди. Аны туран ол дейтел быгытнан оттон эттека бу икки тынча лакат мелодистер хоюстарын ханга статус берен бу ырыник ая ырыны аятчылары ырыник поэттары статустарын үлдетер тугар ассоциациядан союз терек кеде онда же биме тоглар бутса кохаган билетер кедли нер белек ке тулуй батада болоди алтата барактылар ол мени юстар тарге бияга көтөрөр аны би то юрист бол батакпыт олганман биле грамматический деген сыйгаларын эң көрөт болдайди өссө мен анда секретарь бол бакын до дии жүп даны эсок онто Степан Иванович оңорок анда массыны бир тиреди нена Степан Иванович ол наха чөйдүк Анастасия Николаевна эттерере келен чөп байдык бартын
Cılanı baharan teyen o da iddiacır ete. Naha çöydük gün bir gün yerdir bu beren ilahtı güleli hüccar. Oluk naha çöydük taksılak paydı güleli evittir birke. Anaca ol iki tığınca hıllakka soyu sterilli bitigar. Mikhail Efimovich bastıkı prezidentmit bastın ırılarga gran anavdadi. Eneğinden tok da yürü oluk naha ürdük ete. Ondan uluslardan melodistarı tümpüde. Onunla 6-10 melodist ırıtın kompakt diska tüherige bir sayını bahülele evdenine Elizaveta Romanova'nı kıtta. Ağa bu aradiyağa. Onda olu. Vera Zakarovalı ülele evdere. Sankt-Peterburg'a ıdarılar. Bıtta. Naha anır ulaqanı üle boldu da. Tıl küyühün ırığı küyühün tahararı küske ülelebdire. Ol kurduk idi. Ahtan sanan ahığından bırayık deriyenler. Hadi çöybeye dedi. Televizyonda ol onunan beriyle orbuda. Gidiliye bastık ırıhtar tutarınan. Ondan ırığı alıp adiyen Nikolay Gorovich Vinokurov ursunlu. Irınlık bayatlar. Bu Alampattan, Oyunskaytan hağalan, bu bilinge dere Makar Harangin eti poetler ırgaların, kinder kohonların ırıtı radiyağı bulup da. Dennekden naha loğan ülenü yüp da kine. Oluq bile örek otoğullan kürenne kemdere de. Tarihe bihige menno kıttıhar ingin eti bit. Onlattan men eme eti toğun ikke hılaqa kımgı ülelik jammın kine kitte bilip tamdi. Onlu olağına Tönnü Truom Alaspar Denat'ta konsert buldu da, opera onunla balet teatrı gar. O çoğurgu muzgarne teatrı Denat'ta nerede, muzgarne dramatiske. Onu Anna Zverva İlhan Hağalan te konseri yıpı da, onu de bu Степан Иванович, Владимир Петрович Индигирский, Корякин, onunla Анастасия Николаевна ühün konsert atlar. Onu de min kendere bile ağamalaha dene radyanın istebidi. Hanga ayıllı budur gete. Onunla da jonlar bile kinini körbetak jonlar bile toktuğlar. Oy, oluq naha jılgıras oğun kız ıldırden mandık bedir oğuran körüller ingin dediler. Onunla itir ığını oluq onunla tuta kehi varta duhatıgar tüheren delega bile Afsenti Goroş Mordinov etiyede. Bile bu ırgıta hoğuk. Kayda olur. Aha. Diyen. Bu hiritten bara onu re istibet bulum diyen. Ondan komoyovun diyen. Etere bit. Naha ürdük sınavılı bir bitten. O Afsenti Goroviç mekanik sınavılı bir bit. Min ırı var diyen. Naha yürer de. Naha çöy kentser bolla Anastasiya Varlamovanı ce kördüm. Naha dağına oluq bile an alakçın kodun kurduk diyen min ettim hep onu. Anna Petrovna kinihar ibit onna manna bihe bir eder kallega bit eyin naha sen bile bit diye bitse. Oluq ayın kelen kapsiyete an alakçın kodun kurduk diye dedi. Bir ütökün öybür tohtu delik bine diye kirli. Oğuzlara da kini kallegen sana var da hoq bula. Olur da bunları Anastasiya Varlamova muz moğan bile manna apalı şubakta. Kiren kalli ona Valentina Bacuni'de diye kimin diye de. Soğundu bana işte. Ona Anastasiya Nikolaevna ilibiyetine kiren kalli. Enne gınan ja astını kapsetti bit. Ondan loluq bir cögelehen bile oluq eji tuttan. Anı bulana min ol kımgırlıcan eji marina ne mehuri budum kağıkka yubileygar. Enne gınan anı beyavit ikkardı utigar Anastasiya Nikolaevna'nı Bülü cögelerbin gitti, eji bitken attı bitti, eji nastaydı. Enne gınan Norokko nuk tuğuk kiren kallı. Öydübül kiren kallı. Öydübül, aha. Haka ıdıktır, aha hastağ, kehden indik attı ıhtağ diyen. Ondan össü, oçolurgu, aha malaha diyen ırgıtınan bile aha küne terillü bitedi. Hep onun bu onluk kamsağınga kadar öy sana bile bir itigar hülde kulağın orullanmı da diyemmet. Öse mi kahıkka huryan turam. Kineyeğe bile komediyat, cekergen komediyata bolğun tutun vurdun diye. Onu ce oluq kıcık barıttıgar, kine... Kıcık barıttıgar oluq indiki hüccü bat, oluq kuddan barıttın bile tergedli bir yakati törü töydü billere oluq hörgüten ağalan töbe bütür bu türek bütür bırbıtıgar. Umut evitken öydü bülkeler onun attan bu manlık uluğu kihibitin.
Üyetiti halgı kaydak barıgay baran heri diyen sargılan sayvişnattan diye bahalısı doltuğundan kapsaya. Altta ne cibit soğuk bol bata, namda hürbe, sürbe hıl kurduk bolan arayabit. Ağında ardağına, kadarı behağa bol bu kurduk kihedirdi. Anı hıl daha da türgendik ağır. Ол иткетенча бес лахлы хандыга жүтүгөр бегет эм полтинниккеме артисттер бары рыхыттар бары кыттылак акция бастык акция вот анын ноор боппот эм тертом торна хагархан эте ондо боллар колобор экени мид центр гэтэн эре улактак сабын күн концерттыбын дегетер эте а ондо ол тох керет эжеттен биле кайда колобора абдуруп Anlara dedi var daha na toh diyalan kolan kimi cahaları kimi haberlerin yani daha önce bu kız ki yine erdi ölürün erdi bilece bile ne çibit oldu bollar Allah ıksan hayın besin diye ki sardanam ginskeyin ıngıtlar bıta sardanam ginskeyin kini hati bipit onunla Çen ne koridorga kates behik kem manne kapsete bittiyen. Hardanalın baltara çaz kurduk ördür kapsettiler. Her dönem yattan ulahanlı gecerete ereri, yattan emi Allah Katar dağıtı hüddak küştak, gözüm baraksan. Onun ol, iti besi yigar, ondan bile hatırcağa yigar huğuk bolar. İti besi yigar hıtan eretinli gıngaranla toğ par, bile literaturnay, muzikalnay, bile münnibut cahak tron hoppaların bardın Ardana'a beren. Bu ol tümüger bu naha çöz Ardana. Ote min karamını kömülhünnə bu mənə kinigə oğran tahar bıta. Kini bollağına nina çıgırıyova tuğunan kinigə suryan sağılan yiyen. On tukatın biter bete qatın Ardana qanan Ardana biter bete. Anı bollağını bilin saha melodistirin tuğunan kinigə taharın bağır ete. Ol materialin barıtın bu. Qağınlı bədini qapbaqçalan hıdıqpın idiyen barın bu bılırın. Muzikonu folklor müzeyigar полностью туттардым картыскаларын сүрсүбү суруктара эти тохпар документтерин барытын келер көлүвене кастыгыл болбутун үрдүгөр бу музейге келдилер даны кени личный архивта Анастасия Варламова материалы нада болду даны он аудиовизуальный тох Департамент дилер былады, де департаментеме полностью суттар бытым. Тоқ бар видиктарын, нағал ба видикасет алағы те. Он тұғатын барытын біле өр бағытан маңдық дөлбіғыстан қалбытын ға үші өддік. Сым-сым сабаты барытын оғырын беріндер запистан, цифровкаланынлар, бейлер арқалар бұттыра. Ол копиятын еме музейге туттарын тұрабын. Ол еген қолыбыра бұй әдәр студенттар, кемір диплом сұруйуаға, кене рыларын үсті шөйді ғырытылалік. Әпті ғылық кені бейдер ғытын, ғырытын ұтырған әппеттерін құрдық. Ғылай спектакіл, ғылай спектакіл де таққар, философия даны, оны көндік идеолог бұғытынан, комсомолі сонны партияны өлігіт бұғытынан, бұ идеология өліләбіт ұрылары. Бұ білігін үсі актуальнай болды. Қаз бейдер ғыты, оны Әтені өреттер кетер, әті яқпын бағары бұн, әті музей фонда тұтқар барангыт үлілі яқытын сөп. Бұл әті үнді чөбәті кәпсәбеті Алексей Васильевич бұл манна үрдәғы үші научно-практичке конференция бол бұта. Ол бидді джейнастан ғырам баран ол. Дәк бұл харғы. Әхе ғору бәғолер дәқыт, сен бәғолер дәқыт. Онна бігіргатын ұлдығыт доғылар бұтверсеттерге дәрден ұйытта. Мен хуақ дейтім. Онтан маны кегінен ұлдығы бұтықыма бігіргатын дейін өлді білгеді. Онтан бұл лағыны дейті бар дей. Қаты боғытыр ұты хуаға дейгіт, оны тұқ күйді ұтар. Бігіргатығар қоған сұрылдым дейті. Онтан ұрытан көрбіппіт бігіргатын дейін әр жынныр өре қоғанныра әлбәғіпті. Жақтар әмі мақы практически қоған соқ. Онтан кім ұры матыбын сұрыл бұта болыға дейін, Ольга Ивановаттан онында үйкер әрі төте құры бұт, әпті мелодиска. Онына бид дағыны мелодиска бігік ұрыты дейін ұрыта хуақ. Наға дебе бол батақта. Дейтіне ұрытаған ең бұғы бол бұта бұғылы тұрғырдар ұры дейін конференция үйінен бұ бігік ұрыты үрді әнтерейіне кәпсәтейлер, саналар, оны резолюция таққа бұта. Ол резолюция туғынан түмігінен бұлан ұлылы бұта, ол бұланлар бұтаттан арғы. Хағымет ол бұтақ бұланы дейін кені бейік ұрғатығар үсті ғытты бұт бұлақты конкурс. Аға, кеті өчінай, онтан бұланы бері ұзау өчінай дейін білі республиканы бартын қабары. Оны мүнілі бұт материал барда диска болан бұ роддомға оғылыны келбіт қаз бидді ияға тақсарығар падарық болан берілдіқтағы дәп.
Ondan kabut kader bu komiteye potestan kalbata. Ağa onunla bilecek ergen komiteye ta olayın kader eti kamsağın toktan kalla. Hep diginen eti bilin sağma eti. Onu şu et okulu. Bilin yağıdıla tuhanna ana hay hüterbet olayın bile tuhanna hemi telerge, jönlerge mi adrestan mi bu biremeni tuhanamın kepsiyakpın bağırabın. Bağalısı da bu temanı kolaborati Ministerstvo Molodyoji den barbat da ipat sosyalnym. Ol ministerstveler mi bu proyegilan eti nehürgütöktörün söpete onunla hamaytton. Tahin ari komoltam diyakkanı kadar ki homayor. Üyerek ministerstvetin ihinem boysa dinastatın nağar. Sir bihik denici. Hamay tekte ulu ideolojiski hamay iz derin iz kohanna hatta bete bir bit. Образование хинен уончыгыл бетеме уончыгыл лох барбыта ого богота аяр ого батахсы бута этинне Архипов Александра Савичина, онна тюрюты Николай Николаевич, Петрова Маргарита Константиновна, Анастасия Николаевна болан тарибит фестивальлары ого аяр кутун сайыннарар фестиваль. Этинне ого аяр бет ай бутун күйде. Beta ay bıtırgata, beta ayan ruhuda, bu da barıta tinne kendi bağına ulaşan festival ete. Onu hadda gara bu tohtotan kebistiler, ağaya kıl bollattan rahatta, rahatta gadi. Tohtotan kebistiler, iki ha pandemiye bu da ninler tohtoputtara. Etinne hadda gara yuvarak ministerstvete beten bulanıgar kildirere bollar, sörgüten kildirere bollar, hüdde ulaşan kamsağın bolu ete. Bu festivalga Össe Anastasiya Nikolayevna Varlamova atın inger bippit. Olihin bu sirbihik, Anastasiya Varlamova atın sirbihikten oğa ayar joğurun sayınlarar, onunla targatar festival ete. Evet, etini bu biremini tohanamın metinlikten tohustan eti. Meta atak, hattu 15, hattu 15 yılga bulan ılılınlar. Bilin, bulanı bu yılgı hılga menge hangala suluhugar hülde. Halbak gengdalağına terehenler bulanlanılar. Korattar gadağını. Bu sülbe üşü hılağa sığmağınan, mayanan, batarıkken, becimenen bibliotekalar vıstavka turordular. Ақты кейелері ғытылынылар, оны тағанан сымаққа ұры конкурса барда. Сайын ұлақан жынларға, онына ансамбылларға болуға, күйері народный инструменттер оркестрдарға болуға, оны тағанан бейділен баяңы оңыр ұрығыттарға, ме баянистарға тұспа. Оны баяннан ұлыр ұрығыттарға тұспа, ме көрек бұланнанна. Эти мен хала сулуга буланнан олурор. Онтон булана музыканы фольклор музея ГМИгар Анастасия Варламова джиннастаганан выставката арыллыга. Эти ыры күнүгер буланнан. Эти мен буланнан олурулдур. Бу кулун тутар хүрбе алтта чыгылатыгар ыраятчы союга бастыкы бу юбилейне улахан концера дигүлгете агамалаха ден атта оннаксы нигга Bu sılı bıha barılı bu konkurslar laureatların tümüktür ulaşan tühülgete miye boğuluğa aksın yiyga. Kündü küretçiler bit, kıcık tağını bu südü talanına bihigi melodis pıt, avtar, rıhıt, onu beti ideolak. Çakçı dağını bu saka omuk oluğun, olukların ıyan, onu derin iskohanın biyaka arayan bir bitin. Биги билигин билер онны ылыр тоер жоллоқ бут. Кине ата үйлер тухары бара турдун, онны биги бейби деме қас бир дивит клаптын келлер яғын. Очоны биги нород бұйытнан өссі дағыны сайда тұрақ бут. Онны бүйіні биги бейли бітер келен кітті бұт. Жомутығыр үсірік біттен мақтана бұн, әйге айыр үлеғы тегер хетихилері бағара бұн, келер керекіп сәңе көрсек қайырын.